Lakho eShoprite naseCheckers, uzojabula nathi, uzoba yi-VIP. Lapha umasando ujabula uma ungena enkingeni, lapha umasando ujabula uma ungena ehlazweni, lapha umasando ujabula noma yethu yakhalisa omunye umasando usuke eqhuma injabulo, noma yethu yahlekisa omunye umasando usuke ehleka endlini. Uma ungena ehlazweni, lapha umasando omunye ejabula. Jobe hleli endlini mshaye khona eveza amazinyo, vele uyachomela. Jobe hleli endlini mshaye khona eveza amazinyo, vele uyachomela. Shaye khona eveza omaskandi laba sashaya beveza amazinyo, vele bachomela. Bashaya beveza, ngithi omaskandi laba sashaya beveza amazinyo, vele bachomela. Bashaya beveza, Jobe hleli endlini mshaye khona eveza amazinyo, vele yachomela. Shaye khona eveza. Ululu basala bekhunga bacukile, umntu impondo njengenyathi, sihlala ngothwelo njengephakama, siqisa myezano njengemfula, maqeda thwala isiqu, uyashibilika njengenqambu esinqamu, unabamlonyeni njengemali, uyinkwenkwezi eyakhanya ukusa kwadabuka, sandla sithebelo njengesonyama, seqamafungo njengenyelezi, uyahuka uyahaka bebephakana laphela amandlengaleni, umgwaqo omhlophe obheke emandaba. Namhlanje ke sithi ke isogi state of gcwalisa imabhida address. Isogiya. Ngicela ukuthi ngibe kahle, state of gcwalisa imabhida address isogiya. Ngiyakutshela wena, ziyabuya ukhuzana uthi awumshaye khona seveza amanye amazinyo ke, esathi ke ngempela uyakuchomela, ungabisamlinda ukuthi uzomshaya ngelinye ilanga. Sinawo ke Dlamlenze endlini ke zokusakaza, sizochaza kabanzi ngegcwalisa imabhida, sizokubeka esithombeni konke ngeline up ukuthi amathikithi uzowathola phi, obani nesamba nawo, njengoba sazi ukuthi kusazoba ke nemikhankaso ehlukahlukene, sihambela indawo ezahlukahlukene, sinxenxa abantu ukuthi hayi, ingathi lento bafowethu ingomaskandi, lento ingeningizimu Afrika, lento sizoqopha umlando sisonke sindawonye, sithi ngeke sihlulwe ezinye inhlobo zemculo, nathi singayenza lento, ingathi lento. Samukela ke emsakazweni Ukhozi FM. Yeah, Khuzani, hello, hello Khuba. Yahleka lento. Hey majatha. Ngiyabingelela kakhulu Ntombi yesibhono kanye nawe mkhaya wami umdonso. Ngibingelela abalaleli bonke eNingizimu Afrika, ngibingelela abathandi bomculo wonke ngokwahlukahlukana kwabo. Ngibingelele abalandeli abasewindini. Ngibingelele ngokukhulu kwethu abaphathi boKhozi FM. Ngibingelele nje zonke ikhulu lapha eyikhona eNingizimu Afrika nasemhlabeni wonke jikelele la kufinyelela khona nje Ukhozi FM. Indlamlenze sengaphakathi, inkulu indaba, sithi gcwalisa imabhida maskandi concert. Ya, impela kunomuntu ko ozothi ke thina sibusy, siyasebenza, sisithola isikhathi, kodwa ke masikube singena kuma social network sizothiwa nje sigcwalisa imabhida. Kwenze njani? Sigcwalisa konakelephi? Yini kufanele sishiye imizi yethu sogcwalisa imabhida, futhi yini esingayizuza, esingayihlomula ngalokho? Okokuqala nje, zimdonso intombi zoshikishi, ngizoqala ngibonga ngokukhulu kuyithoba kubona bonke abantu abathathela umculo kaMaskandi bawubeka ebalazweni. Kubalekile ukuthi uma ungena emculweni kaMaskandi bese ungawushiyi ufile, kodwa ushiye uphakeme kunalokho ufike ufice uyiwona. Ngizobonga.